Mơ̆ng anai kơmơi bơni kơ abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ƀing, dah tơlơi abih bang tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang tui duah tui sem kơ bruă tơlơi phrâo kơ tơlơi rŭng răng ƀing phung Yuan rŏh. Ră anai ta ƀuh lŏm ta, lăm lơ 19, blan 10 thun 2023 anai lĕ ta ƀuh ƀing tơpul Yuan nao pơ anih čar tač rơngiao, hmâo tơpul anih ƀôn sang kơ ñu pô dŏ anih čar tač rơngiao dih nao ur krao ƀơi anih tổng lãnh sự Việt Nam tại Hoa Kỳ. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh, kiaŏ tui tơlơi phiăn, tơdah ta ƀuh mơnuih ta mơnuih hiư̆m pă. Tăng ƀôn plơi pla kơ ñu pô. Ñu hŏk kơ ñu ƀuh drông skă, ur črâo hŏk mơak anŭn. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh hmư̆ mơnuih lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam trŭn tăm hiư̆m pă, ană plơi pla dŏ čar tač rơngiao tăm tơbiă ur krao pơkiaŏ đuaĭ hĭ. Ƀu kiăng tŭ jum ôh tui ñu. Yua anŭn ayŏng adơi, ta ƀuh lŏm ta anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video hăng tơlơi ruă ruê kơ bruă kơna Yuan nao pơ anih čar tač rơngiao, ană ƀôn sang ñu dŏ čar tač rơngiao dŏ ur krao ƀu kiăng tŭ mŭt, ƀu brơi mŭt tơma ôh mơ̆ng lŏn čar Mi. Đi xem lăng. Hàng chục người gốc Việt tập trung biểu tình trước Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại San Francisco hôm 19 tháng 10, phản đối sự can thiệp của chính quyền đối với các nhóm tôn giáo độc lập trong nước. Cuộc biểu tình diễn ra khi Việt Nam lần đầu tiên cử một đoàn công tác liên ngành cấp bộ sang thăm Mỹ. Những người biểu tình phản đối một đoàn do Thứ trưởng Bộ Nội vụ Vũ Chiến Thắng dẫn đầu, bao gồm các quan chức phụ trách tôn giáo và lãnh đạo các nhóm tôn giáo, được cho là được nhà nước hậu thuẫn. Các trang mạng xã hội đăng tải các video clip với hàng chục người tham gia cuộc biểu tình, mang băng rôn và bảng hiệu phản đối các nhóm tôn giáo bị gọi là quốc doanh. Tại cuộc gặp ở Hà Nội, Ƀuh yơh, kơ tơlơi mang tôn giáo ñu lĕ quốc doanh, jing tơlơi đaŏ thâo sĭ mlĕ. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lŏm ta ƀơi phung rŏh anai lĕ. Ñu nao ƀơi anih čar tač rơngiao mơdah čăm abih bang bruă ană ƀôn sang ur krao lĕ pơit hră. Ƀu lĕ Việt Nam hơdip ƀu hmâo tơlơi hiam hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn tơlơi đaŏ. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng lu arăng kiăng mă bruă tơ ñu, lĕ lu ană ƀôn sang ñu tố cáo tơ ñu. Laih dơ̆ng mă krư̆ mơnuih ƀing ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô mơ̆ đa rơkâo hăng tơlơi geh găl. Đa lĕ hăng tơlơi pơdah yua kơ bruă lŏn ala, sĭ lŏn ala. Yua anŭn tơi, mơ̆n brơi tơlơi sem lăng tơlơi video anai tơi. Hồi đầu tháng, Thứ trưởng Thắng đã trao đổi với Đại sứ Mỹ tại Việt Nam Mark Knapper về chuyến công du của phái đoàn đến Mỹ, diễn ra từ ngày 10 đến ngày 23 tháng 10. Ông đã hối thúc ông Knapper vận động Bộ Ngoại giao Mỹ sớm đưa Việt Nam ra khỏi danh sách theo dõi đặc biệt về tự do tôn giáo, theo thông tin từ Bộ Nội vụ. Vào tháng 12 năm 2022, Anŭn ih ƀuh laih, tơlơi Thắng, ñu rơkâo tơpul mă bruă čar tač rơngiao kiăng tơbiă đuaĭ hĭ Việt Nam ñu dŏ amăng hră danh sách đen CPC. Anŭn danh sách đen CPC anai arăng tŭm kơ kơna Yuan dŏ mơ̆n lĕ arăng dŏ theo dõi kơ bruă tơ sem lăng kơ bruă hăng tơlơi đaŏ lĕ geh găl. Yua anŭn arăng pơmŭt tơ ñu mơ̆ng hlâo lĕ truh ră anai lĕ, anai hlâo hă thun 2012 hlâo dih, ră anai arăng truh thun 2022 anai, truh thun 2023 anai. Hiư̆m pă arăng ka ƀu tơbiă arăng tŭm nanao Việt Nam dŏ soh tơlơi phiăn kơ tơlơi đaŏ. Ră anai lŏn čar Việt Nam anai dŏ rŭng răng kơ sem lăng. Mơi brơi sem lăng kơ tơlơi video dơ̆ng. Bộ Ngoại giao Mỹ đưa Việt Nam vào danh sách trên vì họ nói rằng có các vi phạm về tự do tôn giáo nghiêm trọng. Hà Nội bác bỏ các cáo buộc đó. Bộ Công an Việt Nam hôm 20 tháng 10 cho biết sáu người đã bị bắt giữ. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi anai, kơ ƀuh arăng laĭ kơ ñu soh tơlơi phiăn hăng tơlơi đaŏ. Samơ̆ ñu dŏ pơkơdơ̆ng hăng arăng lĕ bác bỏ tơlơi arăng pơhiăp čar tač rơngiao, lĕ ñu soh tơlơi phiăn ƀu hmâo rơngai tơlơi đaŏ. Samơ̆ ñu lĕ lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ laih. Yua anŭn phrâo hrơi dơ̆ng hmâo mă ƀing tơpul ƀing ñu sĭ lŏn ñu iâu đất quý kơ ƀơi anih lŏn čar tơpơngư, lĕ lu lŏn čar pơkŏn truh kơ Tây Bắc. Ñu sĭ anŭn lĕ ƀu djơ̆ kơ ñu yua kơ ñu pô, ñu sĭ kơ Trung Quốc. Yua anŭn arăng hmâo mă pă čô anai, yua hăng tơlơi sĭ. Ñu iâu lŏn ia drao, ngă lŏm ta kơ tơlơi tlưh lŏn ala tơ ñu mă. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi yap đất quý anai, ƀing anai ñu hmâo mă anai lĕ ƀing sĭ lŏn ñu lĕ. Về cáo buộc vi phạm các quy định về khai thác mỏ, trong đó có chủ tịch của một công ty đi đầu trong nỗ lực xây dựng ngành công nghiệp đất hiếm để có thể cạnh tranh với sự thống trị của Trung Quốc trong lĩnh vực này. Trước đó, Việt Nam cho biết đang có kế hoạch bán đấu giá các nhượng quyền khai thác đất hiếm mới vào cuối năm nay. Trong số những người bị bắt có lãnh đạo của ít nhất một công ty tham gia đấu thầu là Công ty Cổ phần Đất hiếm Việt Nam, VTRE. Chủ tịch của VTRE, ông Lưu Anh Tuấn, bị buộc tội giả mạo biên lai thuế giá trị gia tăng khi mua bán đất hiếm với tập đoàn Thái Dương, công ty điều hành một mỏ ở tỉnh Yên Bái. Hồi đầu tháng này, ông Tuấn cho báo giới Việt Nam biết. Ih ƀuh lĕ mĕt wa, abih bang bruă kơ tơlơi anai lĕ lŏn ala ñu sĭ mơnuih, lŏn ala kơ đất hiếm, kơ tơlơi anih Trung Quốc. Samơ̆ tơlơi anai hiư̆m pă, ta ƀuh kơ tơlơi anai kơnơ̆ng ñu rai prai kơ ană ƀôn sang plơi pla, ñu hmâo xây dựng kơ ană ƀôn sang ôh. Anai lŏn anai jing abih bang tŭ thâo kơ Trung Quốc kơ tơlơi lŏn ala anai. Anai mĕt wa. Anŭn tơlơi tŭm klŭm mơi yăt lĕ abih bang bruă kơsem lăng ta ƀuh hơdră bruă mă laih dơ̆ng hăng tơlơi Yuan ñu djăp anih, djăp kwar. Dăng ñu pô lĕ wơ̆ng wơ̆t čar ñu hăng tơlơi rŭng răng mơ̆ kơ tơlơi anai. Mơi brơi ih sem lăng dơ̆ng tơlơi yăt lĕ. Ñu iâu buôn bán đất hiếm anai kơ lŏn čar pơpia kơ Trung Quốc, kơ anih tỉnh Lào Cai. Về kế hoạch đấu giá khai thác mỏ đất hiếm lớn nhất trong nước là mỏ Đông Pao ở tỉnh Lai Châu, giữa bối cảnh Việt Nam đang nỗ lực tham gia vào chuỗi cung ứng đất hiếm, trong lúc các nước phương Tây đứng đầu là Mỹ đang muốn giảm bớt sự thống trị của Trung Quốc trong lĩnh vực này. Chủ tịch tập đoàn Thái Dương Đoàn Văn Huấn cũng bị bắt với cáo buộc kiếm 632 tỷ đồng, tương đương 25,8 triệu đô la Mỹ, từ việc bán trái phép quặng khai thác từ mỏ mà công ty ông điều hành ở tỉnh Yên Bái. Nhà chức trách không nói rõ vì sao việc mua bán quặng đất hiếm của các lãnh đạo và công ty trên lại trở nên bất hợp pháp. Nhưng Reuters dẫn lời một người biết trực tiếp về vấn đề này nói rằng quặng thô ở mỏ Yên Bái đã được xuất khẩu sang Trung Quốc do chi phí tinh luyện trong nước đối với loại quặng này không có lãi. Theo quy định của Việt Nam, việc xuất khẩu quặng thô phần lớn bị hạn chế vì Việt Nam đang muốn tăng cường khả năng tinh chế. Chính quyền gần đây đã tăng cường trấn áp hoạt động khai thác đất hiếm bất Ih ƀuh laih kơ tơlơi hơdip Yuan, abih bang pă ñu dŏ, pă ñu nao, ñu thâo prai lŏn. Mă tơlŏ tâo lĕ prai sĭ lŏn ala mơ̆ng duh ñu mă ñu iâu lŏn pơsơi ñu, đất quặng anai ñu lĕ hiư̆m pă. Ñu tui anai sĭ čar arăng mơkŏn. Yua rĭm thŭn ñu dŏ mă čar, lŏn čar Việt Nam, laih dơ̆ng wơ̆t anih čar Tây Nguyên. Hiư̆m pă ñu pia anai prăk, lĕ gơ̆t ñu ngă. Yua anŭn arăng kơsem lăng abih bang bruă ñu thâo tuh jia pia anai kơ Trung Quốc đôč, ñu pô ñu hmâo yua. Tơdah ñu thâo yua ñu pô kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam đĭ pia yơh. Yua anŭn hơnai lĕ lu mta kơ tơlơi soh sat tơ ñu lĕ ñu ƀu thâo lăng kơ ană ƀôn sang ôh, ñu thâo sĭ, ñu mă thâo kiăng čem ƀơ̆ng kơ ñu pô đôč, ană biă ñu pô ñu kơ thâo lĕ mơ̆. Yua anŭn lŏn čar Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi rŭng răng, lŏn ala tơlơi rŭng răng kơ tơlơi đaŏ, rŭng răng tơlơi mơ̆ng tơlơi prăk, rŭng răng yua kơ lŏn ala lu mta dih tơlơi rŭng răng, ta ƀuh tơlơi kơnuk kơna Yuan anai. Yua anŭn ta ƀuh anai ană plơi pla ñu dơ̆ng ur krao mơ̆, laih dơ̆ng pơtơkian kâo dăng tơ ñu. Yua kơ tơlơi lŏn ala, mơ̆ng anŭn yua tơlơi bruă mă, yua ƀing tui duah sem lăng kih khel ñu mă krư̆ abih pơ ră anai. Yua anŭn brah, ta ƀuh hiư̆m pă, hmâo rơnŭk rơnua mơ̆, lŏn čar cộng sản anai. Hlơi blah tơ ñu. Đưm đă ră hlâo dih, ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ, ñu lĕ. Ră anai hlơi ñu chống, chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ră anai ñu chống Đảng ñu pô, ñu chống ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi yua mơ̆ng tơlơi prăk mah, laih dơ̆ng yua lŏn ala, ñu dơ̆ng pơngă tơ ñu thŭn anai. Ta kơsem lăng dơ̆ng kơ mơ̆ng dah kơ ñu iâu đất hiếm lŏn quặng anai kơ anih tỉnh Lào Cai. Hợp pháp từ các mỏ bị bỏ quên hoặc bỏ hoang, theo Reuters. Đất hiếm là khoáng sản đặc biệt dành cho việc sản xuất các sản phẩm công nghệ kỹ thuật cao. Theo ước tính của Cơ quan Khảo sát Địa chất Hoa Kỳ, Việt Nam có trữ lượng lớn thứ hai trên thế giới với 22 triệu tấn, đứng sau Trung Quốc. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nói với Chủ tịch Việt Nam Võ Văn Thưởng rằng hai nước không quên điều mà ông gọi là ý định ban đầu về tình hữu nghị truyền thống, trong khi Việt Nam đang mở Ih ƀuh laih tơlơi kơnuk kơna Việt Nam hăng Trung Quốc hiư̆m pă Trung Quốc pơlư anăm yơh yua dah ƀơi lŏn čar quặng Việt Nam ñu hmâo lu tơlơi lŏn ala hăng yôm đa pơtâo đa pơsơi hăng tơlơi kiăng sĭ lŏn ala ñu hiư̆m pă ñu pơlư kơ lĕ kiăng Việt Nam mŭt tơma laih dơ̆ng hăng tơlơi sĭ mlĕ tơlơi phui ƀơ̆ng bĭt dơ̆ng. Dơ̆ng sem lăng mĭt wa kơ tơlơi ñu pơlư hăng tơlơi ruă ruê, ruă Trung Quốc hăng Việt Nam anai. Rộng bang giao với Mỹ. Phát biểu được đưa ra hôm 20 tháng 10 khi ông Thưởng, nhân vật cao cấp thứ hai của Việt Nam sau Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Nguyễn Phú Trọng, hội đàm với ông Tập sau khi tham dự diễn đàn Vành đai và Con đường tại Bắc Kinh. Trung Quốc và Mỹ đang tranh giành ảnh hưởng ở các quốc gia Đông Nam Á. Việt Nam vào tháng 9 đã nâng mối quan hệ với Washington lên thành đối tác chiến lược. Anŭn mông anai ih ƀuh laih tŭm klŭm kơ mơ̆ng dah ƀiă mơnit mông tơlơi mơguah anai. Mơthưr kơ ană ƀôn sang kơsem lăng tơlơi pơhing phrâo grăp hrơi mông pơtui duah tui sem. Brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi rŭng răng anai. Bơni ta ƀă anih ană ƀă plơi.